Hola amigos y bienvenidos a otro video. El día de hoy les voy a mostrar cómo puse mi fogata. Como siempre les digo, antes de que modifiquen cualquier cosa, chequen sus códigos de su ciudad. Por ejemplo, en mi ciudad yo necesito tener una base de metal en la fogata. No puedo tener nomás los ladrillos y la grava. Pero chequen ustedes, a lo mejor en su ciudad no es el caso y les sale mejor nomás tener el puro ladrillo y ya no hacer el gasto del metal. Estuve viendo varias opciones y la primera fogata que compré era de 30 pulgadas de diámetro y 15 pulgadas de alto. Entonces con estas medidas yo fui a Home Depot y ahí en el piso hice un círculo de 15 pulgadas de diámetro y la altura serían 15 pulgadas y los ladrillos son de 4 pulgadas cada uno, entonces necesitaría 5 niveles, que ya salió un poco caro. Entonces decidí usar nomás 4 niveles y que la fogata sobresaliera un poco. Aparte estaba como en un hoyo, entonces yo dije, pues a lo mejor queda un poco más abajo la fogata. Pero ya depende de ustedes el diámetro que vayan a usar y la altura que quieran, la cantidad de ladrillos que necesiten comprar. En mi caso yo compré 48 ladrillos y fue mucho trabajo andar cargando tanto ladrillo. Ya que tenemos el agujero, ahora lo que sigue es nivelar con tierra. Vamos a hacer eso. Esta tierra la consigues en cualquier tienda y lo padre es que no tiene nada de alimento para flores ni vegetales, entonces es mucho más barata y es para rellenar agujeros, ahí como dice, y está perfecta para lo que necesitamos ahora. Para nivelarla venden una herramienta para aplastar la tierra. Pero si no la quieres comprar, así como lo hice yo, nomás con el ladrillo. Siguiente paso, la grava. Esta va a servir como base para la fogata, en caso de que caiga algo, una rama con fuego o algo, que se apague. No es necesario que quede el círculo tan perfecto porque va a estar escondido con los ladrillos. La colocamos en el centro y ya podemos poner alrededor los ladrillos. Este es el primer prototipo que yo hice y si quieres tú algo sencillo y funcional, esta está perfecta para ti. Se ve muy padre y no está tan complicada de hacer. Yo decidí cambiar la fogata porque me di cuenta que no voy a poder cocinar en esa, porque decía que la pintura no era buena para cocinar, entonces decidí comprar otra que es más honda y puedo cocinar con ella. Vamos a ver cómo quedó.